Ahee i Thalamuka Mugazani Jarile Hasana Dakari loko ri ka wa kanakana ku subscribe eka channel leyi ni kombela leswaku u subscribe sweswi. Alright namuntlha ni la ku vulavula hi ti-topic nyana ta few. Yo sungula ya yona ku nga ta va ku ri mhaka ya ti-event. Xana ku na need na ya ku ti-event promoters ta ka Gaza ti compete na? Hi ku ya hi mina ni vona ku nga ri na need because ka Magaza makete wa Magaza ni twa ingaku wutsongo ngopfu a swi fani na timakete to tala. You know very well ku loko a ka ina a Joni kumbe la Gauteng loko u za ku va na event yin'we ya Magaza hi yona ku nga ta vulavuriwa ngopfu hi yona vanhu vo tala va ti prepare ku ya ka yona swi nga fani na loko ku ri na yin'we hala ku ri na yin'we kaya. Sweswo a swi affect ngopfu because va le kaya va ta ya kaya va ta attend le kaya and then va le Joni va attend le Joni depending ku van'wani u kuma ku maybe a va ya minkosini kaya vhe va hlangana na ti-event to fana na teto va ya ka tona mara leti va ku ti ri ti-two hi siku rin'we and then endzeni ka doroba rin'we endzeni ka township yin'we swi ta va difficult ku ti-event letiwani ti va successful hinkwato ka tona ku ri ku loko yin'wana yi va kona this week yin'wana yi va kona next week a ku ta va na ku humelela ka ti-events letiwani. So a ni swi twisisi ti-event organizers ti zama ku achieve yini hi ku teka ti-personal beefs ti ya endla ti-event hi siku rin'we endhawini swi fana na ku i ndhawu yo i ndhawu yin'we xawela na le Ubuntu Kraal a hi le kule na kule like so meaning un'wana na un'wana loyi a ta navela ku ya ka ti-event leyiwani u ta fanele a ti hleketa kahle ku u ya kwihi. So leswi ni swi vonaka i ku vanhu vo tala va nga tshika ku ya a Palms hi ku languta price ya thikithi va tsutsumela a Ubuntu Kraal hi mhaka ku Ubuntu Kraal it's R50 leni ingaku loko ni chekini la i R100 ku nghena. So I think sweswo hi swona swi nga endlaku ka ti-event leti ku va na ku kwetlemitana ka audience yi nga tivi ku yi fa yi ya kwihi. And ma swi vona sweswi masiku lama na Post ti fikini ku na vanhu vo tala va ya ka ti-event va lava ku vona Mr Post ku na vanhu vo tala va ya ka ti-event va lava ku vona Benny Mayengani. Ni voni na I think it was early this year loko ku ri na event a Simple Kitchen ku ri na a ku ri mani a ku ri Mr Post and then ka Mgiftana a ku ri na Benny so a ku ri na balance nyana. I think ku twisisa ku Tembisa yi na vanhu vo tala va Matsonga and again hi le centereni like na munhu wa le Kempton Park na munhu wa le Pitori munhu wa le Vosloorus munhu wa le Soweto swi endla ku va centereni nyana and then swi endla ku ti-event hi ndlela leyo ti attendiwa mara loko yi ri Soweto Soweto hi le makumu languta munhu loyi a faneleke a suka Pitori loko a ya Soweto ku famba ti-kilometers tingani hala tlhelo vanhu va ta va va nwini so vanhu vo tala va ta va nga ri willing ku risk hi ndlela yaleyo so yi ta va ixi a ni tivi ku why ti nga hundzanangi no ku loko yin'wana yi endliwa vhiki lerin'wana yi endliwa lerin'wani swi endla ku na hina varhandzi va ti-event kumbe valandzeleri va ti-event swi endla ku na hina hi va na ti-options hi vona ku o ni nga ka ni nga yi ka event ya so this week ni ya ka liya yin'wani so eyi leyiwani yi ta va very hectic. Hina ti-content creators hi hina hi nga ta kota ku ya hala na hala hi kota ku hi vona ku hi analyze njhani swi endlise ku yini swi endlise ku yini mara vanhu vo tala obvious va ta fika va tshama endhawu yin'we u nge xavi thikithi ra R100 hala u tlhe u tsutsuma u ya xava thikithi ra R50 kun'wana so yeah yi ta va very challenging mhaka leyi mara na tiyisa kwalani ka ku a ni voni need ya ku ti-event organizers ti fa ti lwa kumbe ti fa ti tisa ti-beef ta tona ka ti-event because at the end of the day i mali leswi i business so vanhu va nga lava ku famba va luza timali hi mhaka ti-personal beef. Loko ku na ti-beef fanele ku ti lunghiseka a ti lunghiseki swi hela vanhu va ya mahlweni va endla leswi hi hleketaka ku va ta endla swona kumbe leswi hi lavaka ku va endla swona. Okay, i yini kambe xin'wana a ni lava ku vulavula hi xona ingaku ni ngo xi rivala nyana. Hennessy na yena u te u ta humesa album ku nga ri khale va na ready n'wina mi fanele n'wina mi xavaka music wa yena na hina hi xavaka music wa yena hi ta va ready. Ni rivele mali lexi a nga ta vulavula hi xona xin'wani. Ah, okay, ni rivele xana ta vulavula hi xona xin'wani hi to pfa hi tsemi kwala. Enjoyani mi subscribe inkomu.